Au terme d'un crépuscule hivernal, des milliards de lueurs astrales nous illuminent au fond de notre salon, au mur bleu sous les moulures blanches d'un plafond, sous lequel depuis une heure nous voyageons, dans le livre qui contient l'odyssée d'un poète, dont la parole s'établit dans le silence, dans le vide qui s'investit de sa présence. Il bâtisse un mémorial de perception dans les verres sombres sur les coussins bleus d'un wagon, dans le jardin au bassin qui reflète la voie lactée, dans l'ombre des couloirs aux rideaux délavés, dans la chambre humide et bleue, dans l'obscurité, dans les journaux et les livres où il peut vivre, dans les vertiges écrasants qui l'enivrent, dans les bars brillants et débordants de bruit, dans l'auberge pleine de senteurs, de vernis et de fruits, dans tout ce qui formait le monde qu'il percevait, qu'il restructurait et qu'il retranscrivait, dans ces poèmes pleins de sa vie qu'il rêvait. C'est un alchimiste, un visionnaire, un mage qui crée des images comme on voit des mirages, chez lui l'ensemble des concepts et des êtres qui perpétuellement s'enchevêtrent. Dans le grand fracas de ces phrases désaccordées nous font l'effet d'une fanfare dépareillée, d'un bal de pantins soulevés et disloqués, ou d'un carnaval déchaîné dans une allée. Dans ces poèmes infinis et si intenses qu'à travers le temps ce poète nous lance, de jour en jour inlassablement en plonge, comme dans un grand songe qui se prolonge. Il accusait les exploiteurs et les oppresseurs, qui enfoncent les peuples dans les douleurs et l'horreur. Et il ne s'enfermait dans aucune doctrine toujours contraire à sa nature mutine, mais il parcourait l'Europe insatiable dans sa grande odyssée interminable, comme on récite une longue fable sous les tilleuls verdâtres considérables, le long des promenades incomparables, dans les squares convenables et impeccables, sur les solennelles places remarquables, sur les routes, les chemins et les sentiers innombrables, dans les champs, les prairies et les forêts sans fin, sous les lunes d'argent ou les soleils d'airain, jusqu'aux limites des horizons trop lointains. Puis hors de ses poèmes, il vécut sa vie rêvée, le jour où il a continué son odyssée, lorsqu'il s'en est allé de l'autre côté d'une Méditerranée en éternel été, jusque dans l'Asie où il a sans cesse voyagé, en bateau, en train, à cheval ou à pied, dans les feuillages tressés des brousses brouillées, dans les hautes herbes des savanes ensoleillées, dans le vide des pays de sable éclairés, jusqu'au milieu des mers qui reflètent les cieux bleutés. Et puis il mit un terme à sa grande odyssée. Au seuil de l'Europe, il est finalement rentré pour séjourner chez les siens qui l'ont aimé. Puis un jour, comme l'astre filant, il les a quittés pour être en permanence dans la postérité. Le soleil de l'aube, dans les ombres qui se défont, nous illumine au fond de notre salon. Au mur bleu, sous les moulures blanches du plafond, sous lequel jusqu'au clair matin nous voyageons. Dans les phrases du poète de moins en moins lointain, dont l'abîme de l'absence prend de moins en moins la dimension du vaste vide jusqu'aux confins de son odyssée dans ces mondes brillants admirables, dans ces enluminures hallucinées et mémorables, où il est parmi les peuples qu'il a inventés, comme un héros des bas-reliefs coloriés, dans ses poèmes donnés à la postérité, qui est né des vastes profondeurs de sa pensée. Merci.